Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala rasulillah, Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Ila hadratin Nabiil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ila arwah abaihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin was sahabati wal qarabati wat tabi'in wal a'immatil mujtahidin sadatina sufiyatil muhaqqiqin wa ila ruhil qutbir rabbani al arif as-samadani as-sayyidi asy-syaikh Abdul Qadir al-Jilani Syekh Muhyiddin Abil Hasan Asy-Syadili Syekh Bahauddin An-Naksabandi Aulia Ittisafil Jawi wa ila ulama'ina fi dairatina khususun almarhumin Romo Kiai Haji Muhammad Said, Romo Kiai Haji Taufik, Romo Yeswaiti, Romo Imam Asfali wa usulihim wa furu'ihim wa muridihim wa talamidihim wa nakhusul khosoh ila arwahil muassis masjid dan pengajian rutin khususun ila ruhil marhumin almarhum Pak Sasmito, almarhum Pak Misri, almarhum Aba Wahab, almarhum sinten malih sampun Pak Sas sampun, Pak Misri sampun, Pak Abdullah, Aba Yunus, Pak Aba Misno, Pak Sarip, Pansedaya ingkang kita maksud ingkang kesupen nyebut asmanipun takmir Masjid Nurul Hidayah mulai awal sampai akhir, Nurul Huda mulai awal sampai akhir, takmir-takmiripun mulai awal sampai akhir sing ingkang bantu konsumsi wiwit awal pengajian rutin ngantos sapunika. Pansedaya para hadirin hadirat, para jamaah wa usulihim wa furu'ihim ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah walhamdulillah. Para jamaah ingkang kula hormati, segenap pengurus takmir masjid kalian remajanipun lan tiyang ingkang nyengkuyung kegiatan menika sedayanipun. Mboten kesupen kawula ngaturaken raos syukur biqaulil hamdulillah ugi sholawat salam kunjuk dhateng ngarsanipun Kanjeng Gusti Rasulillah. Mugi-mugi barokah sedayanipun kita saged pinaringan ilmu ingkang manfaat ingkang dipun ridani kalian Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun nalikanipun kanca-kanca utaminipun takmir Pak Tauhid tindak lan silaturahim dhateng griya niku wonten request materi. Waktu itu disuruh dari sekian pertemuan ini ada yang membahas masalah kurban. Ngeten nggih Pak Tauhid nggih. Mila supados kula mboten kesupen ning pinanggihan awal niki badhe kalau waosaken risalah Yai Basori Alwi buku saku yang insyaallah dulu juga pernah saya berikan ke panjenengan melalui kanca-kanca niki kula perdalam malih mangke insyaallah dalam waktu sampai panjang sekali waktunya sampai jam 5.42 ini nanti kita bisa omong-omongan khusus materi kurban sesuai pesan sponsor. Bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah rumiyin nanti kula paringi jenengan buku niki. Dereng nggih. Oh ngeten. Nggih mboten kula kopi, mangke mawon.
kurban satu napa Pak Pon duwe grup nggih, grup. Tapi mboten ngasto HP nggih. Lah anu kalau foto nggih pun ngaten mawon pun kula waca mawon mangke gampang. Satu, kurban artinya hewan yang disembelih untuk pendekatan diri kepada Allah dengan niat karenanya. Pada hari Idul Adha dan 3 hari tasyrik tanggal 11, 12, 13 Dzulhijjah. Lek dijawakne Romo Basori nulis risalah punika inggih punika kurban niku mulai disembelih nggih mulai mari riyaya ngantos akhire tasyrik saderenge maghrib tanggal 13. Di Meselek kok niki terkenal pikantuk kurban insyaallah paling banyak sak panjen nggih. Mila lek kekatan iso didadekno 3 dina. Dibeleh sakniki, dibeleh benjang, dibeleh ben sampai akhirnya hari tasyrik. 2. Hewan kurban hanyalah domba, lembu dan onta, tidak sah selain 3 tersebut. Kemudian ada kiasnya, lembu niku dikias nang kebo. Berarti kebo niku angsa. Ngeten. Masuk larang misalnya kok Pak Tauhid kula tak kurban ayam jago mawon. Mboten bareng senaosa regane jago niku 2 kali wedhus. Karena itu sudah nas baginda Kanjeng Nabi. 3. Permulaan waktu penyembelihan adalah sebubar sholat Idul Adha dan khutbahnya. Berakhir pada tanggal 13 Dzulhijjah sebelum maghrib. Sing kula terangaken wau. Belum ada yang perlu saya tambahkan. 4. Umur kurban. Bagi domba garis miring wedhus gibas genap setahun ke atas atau telah tanggal giginya. Niki problem sakniki untuk panitia ngaten niki problem. Mangke kula waca. Bagi kambing kacang bukan domba adalah genap 2 tahun ke atas. Lek wong Jawa kacang wedhus Jawa. Nggih. Bagi lembu genap 2 tahun ke atas, bagi onta genap 5 tahun ke atas. Problemnya panitia napa? Siji, wedhus, unta kalian lembu niku mboten gadah akte kelahiran. Nggih. Dadi ngecek umur piro nih ora enggak duwe akte. Lah zaman rumiyin tasik gampang. Karena rumiyin niku tiyang sing kurban niki ngeterni langsung. Pak Yai niki kurban kula. Nggih kula tingalani. Bapak rumiyin ngecek, didelok, terus cangkeme wedhus niku dibuka. Wis napa? Poel napa mboten. Dulu sedemikian teliti orang dulu. Nggih, sakniki mboten, wong sakniki wong niku menawi kurban niku sing ngeterno blantik wedhus. Bukan orang yang berkorban. Wis moro dicancang wonten ngrika kadang niki anu titipan saking si A, si B. Nah, niki problem fikih baru. Iki baru. Lek mboten, lek rumiyin mboten. Diterno ngaten nika eling kula lho bapak niku mudin rumiyin nggih tukang nerima kurban ngaten kula pengalaman nggih sakniki mboten tapi jelas fikihnya panitia harus memberanikan diri ngarani gibas wedhus Jawa utawa sapi niki sesuai dengan kriteria niki minimal sampun poel paling gampang niku poel. Lah terus pundi menawi kepin hati-hati ya dicek tenan. Panitia bagian ngecek. Poel napa mboten. Nggih, masa gak poel lek nggawe untu pasangan ya ora apa-apa. Misale ana untu pasangan. Nggih. Lah niki ngaten Pak Tauhid. Mangke monggo bukune mangke dipelajari kemudian dirapatkan terus solusinya bagaimana. Nah,
pengajian sonten punika kula bantu mukadimai hukume. Nanti bisa ditanya jawab kalau masih ada waktu kula waca sampai hatam. Wong namung sak pinten mawon. Namung pinten lembar. 5. Tidak cukup berkurban dengan hewan yang tidak berotak atau bersumsum. Jadi wedhus niku lek gak ono sumsume, gak ono otake gak cukup. Karena otak ini berarti nggih gak duwe otak. Dimaknai kuru ngoten nggih. Dadi sing diarani wedhus gak duwe utek, gak duwe sumsum niku kuru. Nggih. Ini tampak pada kekurusan yang sangat. Nah. Jadi mboten pareng wedhus setanting gandekno kurbane gak iso. Nggih. Kudu sing lemu. Tidak cukup juga yang putus sebagian ekornya. Ini panitia kudu ngerti. Maka panitia kurban itu sesekali kalau mau di sini karena ini terkenal lego penerima korban terbanyak. Paling mboten nggih panitia dikumpulne jenengan nyuwun tulung kanca-kanca pondok Ketapang suruh ngaji. Lek kula longgar jenengan hubungi, lek kula longgar nggih kula parani. Jadi ikhtiar. Jadi tidak sekedar dibentuk moro geruduk-geruduk mboten. Nggih. Dilumpukne panitia niku terus sinten lah teko Yai Mas Duki, teko sinten king Ketapang. Utawi kula lek panjen kula king sekolahan ngeten diampirno. Tapi yo dikek sego, yo dikek sego. Niki mangke diwacakno. Jadi panitia itu semuanya paham. Tidak hanya kiai takmirnya saja yang paham, tapi semua panitia itu nanti paham. Nggih saestu. Nggih kula nggih ngaten Mas mboten kathah mesti panitia tak lumpukne. Nggih, panitia zakat tak lumpukne, panitia kurban dulu. Ada rapat khusus membahas itu. Mboten teknis mawon. Mangke nggih Pak Tauhid mangke lek badhe besar rapat panitia kurban dirapatkan dibaca kembali. Nah, ngeten. Tidak cukup putus bagian ekornya. Wedi moro-moro wedhus gano buntuti pedhot, lemu ambek arek-arek diterima. Nah, terus siapa nanti yang tanggung jawab? Atau putus telinganya, gak oleh kuping pedhot niku. Kula nggih mikir wedhus mawon kupinge pedhot gak oleh diterima. Melo wong lek tindikan ngelamar penggawean gak iso. Gak iso. Nggih. Wong jenengan takon tentara polisi kok ono bolong kupinge ten gak kira keterima. Kira-kira njukuk sangka kurban iki kira-kira. Dengan nampak jelas sekalipun sedikit walaupun kuping niki namung kula niku sampai rumiyin Pak Pon, kula niki mikir serius. Kula niku rumiyin pancen masa elek-elek ndek desa nggih, kula niki anak kiai ning desa ngoten. Nggih. Kiai ning desa. Dadi kula rumiyin cilik niku kurban-kurban niku tak gawa tak du. Tak du. Ana didun ana sing kula du kali misanan kula niki. Putune senama Ganjar jenenge Lek Waduti kula du cetak-cetak. Terus potel sungune niku. Oh, wedi kula. Nggih. Sik wonten Mbah Anwar niku, Mbah Anwar murid Yai Ganjar nggih besanan kali senama. Kali Mbah Iku Satib niku besanan. Nggih. Ware cari hukum ke sana. Nggih sakwise tuwa kula nggih mboten sampun semerep piyambak kitabe. Lek sungu gak apa-apa, lek kuping malah gak oleh. Niki akhire sing kula mikir napa ya? Lek sungune potel gak apa-apa, lek kupinge gak oleh. Terus akhirnya kula mikir, oh mobil ya ngono, lek gak ono bempere gak apa-apa, lek gak ono spione. Akal-akalan kula. Kuping kira-kira spione. Nah. Juga yang timpang kakinya. Ono pincang meso lemu gak oleh. Nah, nanti kalau wis ngaji kabeh panitia pun mboten takon-takon. Oh, dingklang gak oleh. Karena dingklang niku bane semi Pak Mojo. Nggih. Ban semi ditumpaki di swarga wah iso kasih. Sing dingklang gak oleh. Rusak mata sebelah gak oleh.
mobil kan lampu nih. Dan nampak jelas sakitnya. Tidak mengapa kalau telinganya hanya robek saja. Tapi kalau putus ono sing ilang gak oleh. Nah, ini yang kelima, syarat hewan. Ngoten nggih. Nggih, disimpen rumiyin pertanyaanipun mangke mawon. Hukumnya 6. Untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajib. Jadi Rasulullah itu kurban ini wajib. Maka Kanjeng Nabi setiap tahun pasti kurban. Untung wong legok gak wajib. Wajib lah susah. Untuk umatnya sunnah muakkad. Bagi setiap orang sunnah ain dan sunnah kifayah bagi satu keluarga. Nah, niki sunnah kifayah bagi satu keluarga. Niki ring sumin heboh dimaknani wedhus situk kanggo sak keluarga niku bukan hukum wedhus situk kanggo wong sak keluarga mboten. Kewajiban fardu ainnya itu satu keluarga cukup, satu kifayahnya sak keluarga cukup. Mboten wedhus situk kanggo wong sak omah mboten. Luwih kan nate di HP niku sampai rame ngoten. Nggih rada repot lek wis mlebu HP niku repot. Masalahipun kanca-kanca sing mocoan HP niku dijak ngaji tenan ora pati telaten. Nggih. 7. Kurban bagi seseorang bisa berubah menjadi wajib jika dinadarkan. Lah niki sing sangat nopo? Sangat berpotensi salah di sini. Kalau waca alon-alon. Korban bagi seseorang bisa berubah menjadi wajib jika dinadarkan. Jadi korban mah dadi korban wajib lek di nadarne. Contoh nadar. Aku bernadar akan berkorban pada Idul Adha ini. Kambing ini ku nadarkan untuk korban. Contoh niki. Kedua contoh ini adalah bentuk nadar hakiki. Jadi sing ini nadar tu ujar itu namanya nadar hakiki. Nah, ada pula yang hukumnya sama dengan nadar walaupun tidak disebutkan perkataan nadar. Nah, ini sing abot memberi pengertian nih kalau abot. Mboten nyebut nadar. Tetapi hukumnya sama dengan nadar. Contoh, hari ini aku akan menyembelih korban. Iku dadi wajib. Kambing ini ku jadikan korban. Lapo ya nang pasar, tuku apa wedhus? Kaya apa tak gawe korban. Niku mane dadi korban wajib. Ngenten. Kok gaya apa iki? Tak gawe korban, tak terno kok. Iku dadi korban wajib. Aku akan membeli kambing untuk korban. Nelpon belantik, golekno wedhus tak gawe korban, wajib niku. Dadi korban wajib. Mengucapkan niat waktu menyembelih korban dengan lisan, aku berniat menyembelih korban karena Allah tanpa nyebut perkataan sunnah. Atau nyembelih dhewe kurban gak dikei kata-kata sunnah niku dadi kurban wajib. Terus pundi ngoten iki Pak Tauhid kan perlu dimulai dari awal ngaji niki to. Nah, sesudah perkataan kurban yakni kurban sunnah, contoh-contoh di atas adalah hukum nadar hukmi. Jadi lek diucapkan namanya hukum nadar hakiki. Kalau tidak disebutkan kata nadar tapi menyebut kata kurban, itu maka disebut nadar hukmi. Nah, hukumnya sama dengan nadar hakiki. Nadar hakiki atau nadar hukmi menyebabkan hewan kurban menjadi kurban wajib. Nah, menjadi kurban wajib. Nah, mangke kalau sajainya dengan penasaran kata saya jadikan 2 pertemuan saja, nanti setelah ini omong-omongan tanya jawab, diskusi
8. Korban sunnah sebagian dagingnya boleh dimakan oleh si pengorban dan orang kaya. Kedua orang ini hanya boleh makan dan memanfaatkan, tidak boleh memilikinya. Karena itu tidak boleh menjualnya, menukarkannya dengan barang lain atau menjadikannya sebagai ongkos penyembelihan, begitu pula mengenai kulitnya. Nah, lek wis kelebu kurban wajib, ngeten. Wong sugih gak oleh mangan. Ngeten. Wong sugih gak oleh mangan. Lek kurban sunat, wong sugih oleh mangan tapi mangan tok. Mboten bareng dekek kultas terus meneh didol gak oleh. Lek wong gak duwe boleh, dapat banyak dijual lagi boleh. Nah, wong gak duwe dikek kulit didol boleh. Tapi orang kaya tidak boleh karena itu untuk dijual. Niku lek wis kelebu kurban wajib. Ngaten. Nah, ngaten. Korban sunnah pun itu menjadi tidak boleh bagian kulit seperti itu, mengenai kulitnya. Oleh karena itulah ada dua hukum yang harus didalami dalam hal ini. Ya apa carane supadoso kurban niku ora dadi kurban wajib. Ini perlu ada edukasi datang masyarakat, perlu ada penjelasan supadoso mangke mboten repot panitia niku. Nah, ngeten sekedar. 9. Kurban sunnah tidak sah kalau sebagian dagingnya yang mentah tidak diberikan kepada si fakir atau si miskin walaupun hanya sedikit. Kurban sunnah nggih. Tapi yang terbaik diberikan semua untuk sebagian besar pada fuqara dan masakin. Niki kurban sunnah. Lek kurban wajib 10, kurban wajib seluruhnya wajib diberikan kepada fuqara masakin sebagai milik. Rumit panjenengan niki rumit. Nah, lek korban wajib niku sing oleh nerimo namung fakir miskin tok, sak karepe niku didol monggo, didahar monggo, menjadi milik. Wong sugih-sugih belas gak oleh nerimo. Nah, kan pertanyaannya begini. Kan umumnya awake dhewe ndek legok niki jenenge kurban mesti wonge muni. Kaya apa ya? Kurbanku. Tapi kurban meneh niku dadi wajib hukmi semua. Wah, ya ngene kok nggarai pengajian Pak Imam gak susah tok ya segal. Wis ngono, wis ora ngono gak pesen materiku. Nggih mangke digoleki solusine terus pundi. Nggih, kula nggih ngaten kok rumiyin niku nerimo kitab niku nggih langsung dilumpukno sedaya kanca, diberi pengertian. Nah, artinya mereka boleh makan, memanfaatkannya dan menjualnya. Bagi pengorban dan orang kaya haram ikut memakan dan memanfaatnya kurban wajib. Jalan keluar lah, ya Pak Sori beri jalan keluar. Jalan keluar agar supaya status kurban itu tetap sunnah. Seseorang yang menyebutkan kurbannya agar menambah dengan perkataan sunnah di solusi ini. Nah, lek ngono aku gak sida mikir lek ngono ya ngono. Misalnya ini kurban sunnahku kudu ngene. Jadi kuwabe ikrarin dikei kata-kata sunnah. Nah, ngeten. Nanti ya nang pasar golek wedhus ki apa? Tak gawe kurban sunat. Lah ngeten. Walah mek ngono ae diurus. Lah niki hukum nggih. Ngene diurus apa bedane lho. Jenengan ndak niki lek kula walik nggih, insyaallah nerimo. Misale ada orang akad nikah. Wali mengatakan, "Saya nikahkan kamu, dapat anakku dengan mas kawin sekian, dibayar tunai." Terus dijawab ngaten, "Iya ya Cak, tak terima Cak." Oleh ta ngoten niku. Gak ngira oleh padahal mek trami kula, kobil tu. Ngaten terus digenti.
Nggih, oleh? Tidak boleh. Makanya dalam akad itu satu kalimat penting. Ini kan mesti diseneni wong. Engkau saya nikahkan, dapat anak saya dengan bayar mas kawin 2 juta rupiah, dibayar tunai. Aku jawab, seket wingi tak terima Pak. Ya udah. Wah, diantemi wong. Padahal karepe padha. Sama di kurban ini karepe ya kurban, tapi kalau tidak ditambahi kata sunnah menjadi kurban wajib. Kalau kurban wajib resikonya tadi itu. Coba kula baleni ini sing penting. Kurban sunnah tidak sah kalau sebagian dagingnya yang mentah tidak diberikan kepada si fakir atau si miskin, walaupun hanya sedikit. Berarti fakir miskin itu dikei didik, sudah cukup. Liyane dikei dahar, takbir, dikei semua orang wong sugi-sugi boleh, wong kurban sunnah. Tapi yang terbaik dibagikan kepada fuqara masakin, berarti kan tetap oleh wong sugi. Nah, kurban wajib, seluruh wajib diberikan kepada fuqara masakin sebagai milik. Tak kene jenengan didol monggo wajib niku. Lah ngeten. Artinya boleh makan, bahkan dan menjualnya. Bagi pengorban dan orang kaya haram ikut memakan dan memanfaatkannya. Ini kulek korban wajib. Jalan keluarnya setiap kalimat kurban tambahono kata sunnah. Aku wakilkan kurban sunnatku untuk penyembelian padamu. Waktu ditanya panitia, kurban siapa ini? Jawab, kurban sunnatku. Kitabnya bisa dilihat di kitab I'anatul Thalibin, sarahnya Fathul Mu'in, juz 2. Ya, jadi ini kitabnya pondok. Halaman 331, baris ke-17 dari atas. Nah, yai nulis niki sampai ngoten. Nggih pun kalau cek ning kitab kula nggih. Di kitab I'anatul Thalibin karangannya Syekh Abu Bakar Sato. Niki I'anatul Thalibin ada 4 jilid. Ini di jilid 2 halamannya 331 baris ke-17 dari atas. Tentu ini yang cetakan Beirut, cetakan lama. Tentang pengucapan niat, dan kitab Bughyatul Mustarsyidin halaman 258. Nah, paham nggih? Kula ndek rumiyin monggo sing dadi pikiran niki musyawarah niki. Jenengan mboten usah tanglet sing setunggal niki, mboten usah ditakokno. Terus jenengan tanglet. Lek rumiyin kadung ora usah ngono. Niku bukan pertanyaan niku nggih. Nggih, mboten usah pertanyaan niku. Lek rumiyin kadung. Ka usah takon niku, takon liyane. Monggo Ustaz. Dirundingkan ini mumpung ketemu di bulan Ramadan. Ini saya juga sekedar membaca dan menjelaskan. Dan adapun mila kula nalikane jenengan nyuwun materi niki langsung terbersit kula badhe maca. Nggih. Ndak akan berpendapat watos salah ngoten niki maca. Pundi sing kirang sing dadi ganjelan jenengan yang mana? Nggih. Monggo. Nggih. Pakai mic aja biar ibu-ibu biar. Suatu misal di Masjid Nurul Huda niki wonten salah satu yang napa kurban wajib, misalkan memang sudah disengaja, sudah diniati, kemudian dititipkan di panitia Masjid Nurul Huda. Yang jelas tadi sudah disampaikan oleh Ustadz bahwa nanti ada ikrar, supaya ada ikrar yang mensunahkan. Misalkan ini ada niat yang mulai dari awal sudah ada wajib, kemudian diikrarkan lagi, disunahkan lagi, diikrarkan sunnah di panitia,
itu hukumnya apa, masih wajib atau sudah kembali kepada sunnah? Kalau memang, pertanyaan saya, kalau memang itu masih wajib, itu yang menanggung dosa itu misalkan begini Ustaz, di sini itu kan kalau membagi daging itu dicampur, jadi nggak bisa panitia itu apa ini yang wajib, ini yang sunnah, itu kan nggak tahu. Itu yang tahu hanya Allah nanti ya. Misalkan itu nanti kalau ada salah satu yang seperti itu, kemudian dagingnya sudah jadi satu, kemudian dibagi-bagikan kepada orang miskin plus orang yang tidak berhak untuk menerimanya. Apakah yang tidak berhak menerimanya itu termasuk yang memakan haram, itu yang termasuk berdosa itu yang memakan itu atau panitianya? Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Kula teliti dari awal pertanyaannya. Yang pertama begini. Misalnya ada orang yang memang sudah niat wajib, niat nadar. Kemudian oleh panitia diarahkan sunnah, ya tidak mungkin mau. Ngakui sujar kok. Misalnya teko omah niku niki kula ujar wajib niki sekali panitia dadekno sunnah mohon Pak nggih, tambah sunat mboten niki ujar mesti ngaten. Artinya yang pertanyaan pertama itu insyaallah sulit terjadi kecuali apabila pengorbannya ini memang orang sama sekali tidak tahu hukum. Tapi kalau dia tahu sedikit, korban sunnah Pak, mboten niki ujar niki, mesti ngaten. Ini untuk yang pertama. Nah, kemudian yang pertanyaan berikutnya, ini realita yang ada. Lah panitia di sini ini sulit Pak membedakan mana yang sunnah, mana yang wajib. Nah, terus ya apa ngaten mawon, mboten usah bahas niku nirumiyin. Jadi begini, nanti pelaksanaannya di kurban itu niki sanggeran sampun bet rumiyin kula ngatenaken. Jadi harus dipisah wedhus niku. Wedhus sing nadar-nadar itu dipisah. Ngeten. Ngono lho aku wegah ngaji ngene. Mane penggawean niku. Ya meneng ae lak gak apa-apa ta wis wale repot ngene lho. Dadi kudu dipisah, sing ujar-ujar niku estu niku. Nate sanggeran oleh sapi sing iki nadar nggih kula wanti-wanti tenan. Nggih, niki nek ngriki. Niki yang kadang-kadang kanca-kanca gak wani mbeleh lek kula dereng dugi ngoten niki karena gitu nggih. Nah, niki kidul sing anu wajib. Ngoten. Lah sing niki sunah. Jadi harus diberitahu itu panitia. Mila sing kula maksud wau nika sebelum pelaksanaan, nah panitia itu harus dikumpulkan, minimal diberi pengertian biar semua tahu. Karena di zakat fitrah dan di kurban ini sanes kerja bakti, tapi ini adalah panitia hukum, panitia ibadah. Nah, setelah ini jelas, nggih otomatis ini sing dinuk-nuk wajib. Ini harus diberikan pada fuqara masakin untuk hak milik ndang entekno pun. Fakir miskin siapa ini? Berikan tas, nah, sudah selesai. Tinggal yang sunnah nanti diberi lagi dikit-dikit enggak apa-apa. Ngaten solusine. Nah, terus lek kadung dicampur terus dibagi-bagi gak harus terus itu sonopo. Yang terjadi kemarin kalaupun wanti-wanti ojo takon lek wingin-winginane kadung yo. Ora usah takon niku. Niku pancen yo keliru. Pancen yo keliru. Nah, ngaten. Jadi panitia harus tahu ini yang wajib, ini yang sunnah. Kalau kita uber kenapa? Lah, lapo dadi panitia lek gak ngerti aturan panitia. Kalau bal-balan gak ngerti ilmune wasit dadi wasit itu gelut anak buah. Cara-cara berpikir gampang ini kan. Makanya harus diberitahu. Ngaten. Monggo. Kangge panitia wonten ndek masjid ngriki niku sampun
beberapa tahun niku panci untuk mengantisipasi mana yang apa itu namanya kurban yang wajib, mana yang sunnah niku sampun ngedarakan gini ku formulir. Tentu dengan formulir piyambak menika ngisi menika wonten sunnah napa wajib dan ditandatangani lajeng mangke wonten serah terima dari ingkang kurban datang panitia menika nggih mengucapkan sunnah, lek si wajib nggih wajib. Nah dengan harapan mangke lek enten ingkang wajib mangke panitia akan mengambil langkah yang tepat untuk disendirikan, jangan sampai kita melanggar hukum. Ngoten maksudipun Tan. Yang pertama. Lajeng kaping kali pun niku masalah pertama kalau binatang yang disembelih kedah poel niku pun sampun kita antisipasi. Biasanipun ngaten. Ngriki niku biasanipun injing wonten petugas saking Dinas Peternakan dugi enten ngriki niku injing niku bakdanipun salat Id niku kanca-kanca niku panitia madosi biasanipun mendo ingkang dereng poel niku setiap tahun wonten mawon. Dados sampun kita sosialisasi pedal pengajian-pengajian nanging ternyata nggih tasih wonten mawon ingkang kirim mendo niku dateng panitia masjid niku dereng poel. Mungkin ingkang dipun maksud wau leres yai wau ngendikaken ingkang ngentun niku blantik. Lajeng setiap tahun wonten mawon kadang 8 kadang 7 akhiripun menika kula akhiripun terpaksa nggih niku Pak RT ini pun kula timbali kula paringi pirsa supados manggi yang bersangkutan karena tasih wonten griya niku dados pundi niki mbot sanggup diingu malih ngantos sak poele napa dipun belesan ide sedekahaken sanes kurban kula katenaken. Dados wonten ingkang dipun pundhut nggih wonten ingkang dipun langsung digantos niku kathah ngaten. Niku ingkang perlu ngaten matur nuwun. Wah, lek ningali keterangane takmir pun seneng kula niki. Berarti kan wis siap. Tapi lek ningali pertanyaan wau niku rada susah nih karena panitia tidak tahu ini loh. Dari situ panitia tidak tahu, jadi takmir sudah sip, jadi sudah ada formulirnya, sudah ada sunnah dan wajibnya, ngeten ta? Nah, tapi niku mangke yang harus dijaga kalau sudah ada formulirnya begini ya jangan keperucut ucapan. Ngeten, jangan sampai keperucut ucapan iki kurbanku, jangan. Karena itu formulir dikalahkan oleh ikrar kalimat. Berarti kalau ningali keterangan Pak Tauhid sudah ada upaya untuk memilah mana yang wajib, mana yang sunnah, ngeten Pak Tauhid. Nggih. Terus langsung sampun dianu nggih. Niki khusus sing wajib, niku sing sunnah. Cara nyancang ini gitu, ampun. Nah niku. Sementara niki mboten nate nemokaken kang wajib, Pak. Sedaya sunah tasih anter. Nggih, mboten nate yang nemokaken wajib. Sedaya ngangkipun sunah to menika. Mboten wonten sing ujar-ujar mboten wonten. Nggih aman ngeten nggih. Terus mboten wonten nggih tiyang ngriki sing kate nanti Cak ngeteno kurban. Mboten wonten sing ngeten nggih. Nggih. Nggih, kalau ndak ada yang bicara gitu ya aman-aman saja. Katanya nanti Cak, katanya terno korban. Tapi lek keperucut ngaten dadi wajib niku. Ngaten lho. Dadi mila kudu dikai sunnah. Kudu dikai sunnah. Nggih. Iki apa iki rek anu kurban teko ndi? Teko Cak iku ya wajib. Nggih. Jadi sedaya kudu baik panitia maupun korban disarankan menambahi kalimat sunnah. Nggih ngoten. Niki ikhtiar tentu sampun sae, sampun diupayakan. Ikhtiar sik salah nggih biasa menungso. Tapi ke depan harus begitu. Lah kalau sudah dibedakan, tapi karena enggak nemu sing mboten wonten nggih sing ujar-ujar mboten wonten nggih. Nggih. Ya alhamdulillah lek panjen setiap tahun ora ono sing ujar belas. Kadang-kadang ndek kampung wonten mawon ndek sanggeran niku enggak kathah. Mesti ono kok. Sing besok lek anakku waras tak korbani. Lho niku mesti ada. Ya lek ndek ngriki enggak ono alhamdulillah berarti nggih sunnah kabeh.
Ya, tapi nalikane kita tenandi ya ngeterno iki lho kurban. Dadi wajib niku, wajib. Wajib hukmi. Nggih rumuse jawabane pokok niku sunnah nggih monggo ndak ada masalah. Tapi kalau ada yang wajib harus dipisah. Ngoten mawon. Ya mugi-mugi ngaji niki dadi hikmah, dadi musyawarah mengke. Musyawarah. Monggo. Iya. Iya, iya. Iya, itu perlu ilmu. Nggih. Dadi saat menyerahkan niku saya lek wonten niku. Lek ngen kula dereng sempat berpikir itu. Mboten sempat berpikir formulir mboten karena memang jumlah didik ngen kula ketika formulir oleh mek luru rugi nggih formulir nggih. Lek ndek jenengan kan kuwata dadi pantes nggih formulir. Mek didik nggih formulir jare arek gak sumbut bae. Nah, tapi disiplin ini kalau seneng artinya kalau sudah pundi sing wajib niku. Niki dadi wis didhewekno, sak bele dhewe, sak daginge dhewe, sak bagine nggih dhewe. Ngoten. Niki monggo nanti ditata pelan-pelan menuju kesempurnaan. Tujuane ngaji kan nggih jekne tambah sae. Nggih. Ngaji ini sing bagus mangke mari ngaji ngeten terus rapat dibeda-bedakan tambah sae. Mboten mari ngaji maling ngaten. Sampeyan wingi rapat usule ngono, sampeyan ngono. Niku jenenge ngaji gare perkara. Nanti pada saat nanti setelah ngaji ya sudah yang ada nanti kita pilah-pilah dengan sebaik-baiknya gitu. Kan sami kali ngaji fitrah niku. Kula enggak ada pengajian rutin teng Paduk niku nggih ngaten. Karena ngaji zakat fitrah hati-hati akhirnya langsung sangka wedine langsung ditulisi tidak menerima zakat fitrah. Rakyatnya bingung. Pun, sik wonten malih mboten. Lek mboten kula terus nih mangke. Monggo. Rumiyin kula nate tanglet andeng jenengan. Nggih. Masalah dek riki biasanipun tiang-tiang kalian Wekdal Idul Adha titip kalian akikah ngantos 12 ngantos 15. Nah menika kadosipun panitia nggih sak repotan, lek kathah nggih repot menawi ngatur, mboten-mboten nggih sak repotan damel konsumsi nggih mboten wonten. Lah lek pas kadang-kadang kali kanca sepakat ini ku dipun sembelih nggih niku mungkin kangge satu Muharram, mungkin kangge konsumsi Jumatan. Rumiyin nate niku sakderenge tapun tanglet jenengan niku dibagi mentah niku akikah niku dos pundi Ustaz menawi kita tahun ngajeng nama ngoten malih matur nuwun. Tanglet kula terus keka dibagi mentah. Nggih. Terus pundi Ustaz nate tanglet kula akikah dibagi mentah. Terus jawaban kula napa? Wah mboten bareng selamat kaya. Nggih gak oleh. Kula kaget kok moro awak jawab bareng ngebelahe. Nggih mboten bareng. Akikah niku sami lho nggih. Harus kita bedakan juga akikah wajib atau akikah sunnah. Tapi mangke mawon niku cek mboten tumpang tindih kali niki. Ngeten nggih. Jadi kalau pada saat kita pertanyaannya hanya begini, kalau mendapat akikah terlalu banyak bagaimana? Sak kerso, akikah ini mboten dibatasi waktu. Tapi hukumnya ya tetap saja akikah niku dibagi matengi ngoten nggih. Nggih mun, nek mboten kula terusaken masih ada waktu 20 menitan atau 15 menit. Mewakilkan
boleh dan sah orang mewakilkan kepada orang lain yang Islam untuk membeli kambing, menyembelih dan sekaligus meniatkan berkurban untuk yang mewakilkan tadi. Boleh dan sah juga mengurban meniatnya atau pengurban meniatinya waktu membeli kambing, kemudian menyerahkan penyembelihannya kepada orang lain sekalipun yang diserai ini tidak diberitahu bahwa itu kambing kurban. Ini cara mewakilkannya. Oke. 13. Jika orang menyerahkan mengirimkan kurbannya kepada panitia, sebaiknya diniati sendiri terlebih dahulu. Nah, contoh berniat, aku berniat kurban dengan kambing ini karena Allah. Nah, kalau diniatkan dalam hati, aku berniat kurban sunnah dengan kambing itu karena Allah, kalau diniatkan di dalam hati dan diucapkan dengan lisan. Jadi pokoknya ya ini dawuh, pokok kalau sudah keluar di lisan itu harus ditambah kata sunnah. Tapi kalau dalam hati dia niat sunnah sudah cukup. Tapi kalau sudah ikrar itu ditambahi kata sunnah. Kalau ngeten nggih angen-angen mbok menawa fikih liya sing rada enteng ngeten nggih tambah seneng lek ono nggih. 14. Sah seseorang mengorbani keluarganya yang nafkah hidupnya menjadi tanggungannya tanpa seizin mereka. Sale anake sinten, baik mereka masih hidup ataupun sudah meninggal. 15. Seseorang sah mengorbani orang lain yang bukan keluarganya hanya dengan seizinnya dalam keadaan dia masih hidup atau wasiatnya. Jadi lek wong liya kudu lewat wasiat dalam keadaan yang dikorbani sudah wafat. Mengorbani orang lain tanpa seizin atau tanpa wasiatnya adalah tidak sah sebagai korbannya yang mengorbani dan yang dikorbani. Jelasnya masing-masing tidak meroleh pahala. Iki mocone panjang lek mboten maca piyambak ngeten kadang-kadang nangkepi sulit. Tapi tanggep mboten pati prinsip nggih, mboten pati prinsip tapi ngeten. Korban patungan. Seekor kambing sah menjadi kurban hanya oleh seorang pengurban. Tidak sah dipatung sebagai kurban oleh 2 orang ke atas. Seekor onta atau lembu sah dijadikan kurban patungan hanya 7 orang. Yang berarti masing-masing 1/7 bagian. 18. Berpatungan kambing kurban oleh 2 orang ke atas tidak sah. Sedangkan mematungkan pahala kurban untuk orang lain walaupun banyak hukumnya sah. Tak baleni mematungkan pahala dengan mematungkan kurban beda. Mematungkan kurban ngeten. Kurban situ, wedhus situ, wong loro rek gak sah. Tapi lek kula kurban wedhus situ sakwis kula beleh terus kula ndonga ya Allah pahala kurban kula dum nang keluarga kula sedaya angsal. Ganjarane. Tapi lek kurbane mboten angsal, paham nggih? Nah, niku ngeten. Contoh kurban patungan, A dan B berserikat berserikat membeli seekor kambing lantas dikorbankan oleh keduanya tidak sah. Niku sing mau niku. A dan B bersatu membeli seekor kambing. Kurban untuk 2 orang tidak sah. A dan B berserikat membeli 2 ekor kambing dan dikorbankan untuk 2 orang tersebut tanpa kejelasan kambing yang mana milik A, kambing mana milik yang B. Bener wedhusi loro. Tapi langsung gak jelas iki dek sapa iso tidak sah. Tidak sah. Contoh mematungkan menserikatkan pahala. Seorang menyembelih kurbannya dengan niat pahalanya untuk dirinya dan orang lain. Seperti waktu nyembelih yang mengucapkan aku niat berkorban sunnahku untuk anakku. Nah niki dan pahalanya untuk keluargaku boleh. Mila kula rumiyin duangu zaman tahun pinten niku Pak Konco, Pak Poniran. Di SMP niku kanca-kanca rumiyin wonten kurban. Terus kula ndamel buku niki kanca-kanca akhirnya kula dipeksa anu ae wis dikumpulkan di guru-guru nanti menerangkan
Kalau mboten pun timbangane rame. Timbangane rame. Nah, SMP 3 niku rumiyin kula nate trauma dulunya dulu. Jadi korban urunan niku. Korban urunan arek-arek niku terus dibeleh kali guru-guru OSIS, liyane mulih. Terus ana wong tua sing cerita, "Lho kok ndang mulih le?" "Nggih. Gak meleh korban tah meleh." "Sapa sing meleh guru kali OSIS? Sampeyan lak urunan tah?" "Nggih, piro 15.000." "Lah daginge?" "Nggih dibadhok Pak Guru." Dibadhok Pak Guru, lah guru ni mangan sing urunan gak dikei. Akhirnya duangu mboten ngawontenaken lama. Terus baru-baru ini mengadakan lagi kalau jarne mawon. Wis gak melok-melok. Niku ngaten. Pun kula waca sedaya niki, pundi sing kirang jelas monggo ditekankan Mas. Monggo. Iya. Sedekah. Nggih, pala sedekah. Niku kudu digoleki sing akeh ngoten niku. Nggih mboten, serius sing ngoten. Ana wong nyetorno wedhus, enggak muni syarat. Panitia wajib menolak. Jadi sing duwe mboten napa-napa pun dibeleh mawon pun, mbok niku emosi, mbok kecewa, mbok ikhlas. Nggih nyantakoki. Gak apa-apa, gak gelo jenengan mboten pun gawe sedekah ya sudah jadi sedekah, ndak ada hukumnya ya kaya sedekah biasa. Nggih. Kantun kita dari nopo wajahnya kelihatan biasanya apa memang ikhlas atau saking pegel nggih korban kok dingel-ngel. Nggih sami kali wau zakat fitrah karena panitia ini hati-hati akhirnya ditutup akhirnya mulai yo gak bayar nggih. Gak zakat Mas panitiane rewel gak kok piye. Makanya akhirnya kalau ini berpikir jadi fikih hukum harus dikuasai oleh kita, kemasannya harus kemasan yang memang bersahabat. Artinya menyampaikan ke umat itu harus pandai. Lek bahasa niku Sali, kalau tiru terus bahasa niku Sali. Gusali Masuri. Jadi santri ku gak cukup pinter, kudu cerdas. Santri gak cukup pinter, kudu cerdas. Cerdas tok gak pinter bahaya. Pinter tok gak cerdas juga kurang bagus. Tak pikir nggih bener. Jadi walaupun hukum ini tahu begini, cara menyampaikannya harus cerdas. Ngaten insyaallah mangke bagus. Ngaten Pak Tauhid. Jadi lek cara kula yang baku niki mangke ngaten. Nanti bulan-bulan Selo akhir atau korban bulan besar tanggal-tanggal 2, tanggal 3 niku rapat panitia dan harus mau rapat. Terus di Jumatan barangkali untuk di Legok masih sangat memungkinkan karena yang Jumatannya rata-rata masih penduduk sini, orang pendatang mesti sudah mengambil tempat sendiri. Ini masih sangat efektif. Terus sak Legok Jumatane nasi namung ngriki mawon. Jadi diumumkan biar kuat mboten usah nyebut-nyebut sinten langsung jenengan kula maca ning buku niki di taskheh nanti kemana biar punya legalitas yang kuat. Ngaten Pak Tauhid. Jadi ikhtiar ijtihad. Terus nalikane ijtihad awak sik salah, insyaallah ganjarane pancet oleh siji. Lek ijtihad bener ganjarane kalih. Dadi wong ijtihad iki mboten wonten kelirune. Maksudnya ngaten, kita pun belajar ngaji, pun belajar serius, kok sih salah ae. Insyaallah sih pancet oleh pahala. Ngaten iki kula nggih nate belajar serius teng Yai Basori tentang haji, ijtihad haji nggih. Tahun 2002-an niku Yai niku ngukumi dan kula mboten salah dengar memang iya. Jadi orang kalau sudah umroh atau haji
itu boleh mencukur rambutnya sendiri. Nah, jadi misalnya umroh, tawaf, sa'i, ini atau sa'i cukur, dia boleh dirinya mencukur sendiri. Dulu begitu. Tahun 2006-2007 itu kemudian Yai dawuh, aku moco-moco ternyata ngene. Nah, uang iku gak oleh nyukur rambutnya dhewe lagi dhek masih ikhraman. Harus minta tolong kepada orang lain yang sudah tidak ikhram untuk memotong dirinya. Setelah rambutnya dipotong orang lain baru dia boleh memotong orang lain. Kula estu matur saestu karena kula nggih mboten paham. Terus kula kan nanti berangkat tahun 2002 terus matur. Lah sing rumiyin-rumiyin kadung kelampah ngaten pripun Yai? Nah, jawabe ijtihadiku lek salah ganjarane siji, lek bener ganjarane loro. Jadi ngaten mawon lek ben-ben winginane jenengan wis ngaji ana formulir sik salah ganjarane siji. Yo ngono ngaji ngono. Lah lek ben pas bener ganjarane kali ngaten. Ngaten. Lah winginane mosok ada unsur kesengajaan menyalahkan kan ndak, tapi wis ikhtiar wis ana formulir sembarang sik keliru ganjarane siji. Nek pertanyaan mau niku terserah Allah. terserah Allah niku kajiane tasawuf niku sing ngurus sunnah lan wajib kan namung Allah mawon. Niki nanti kalau sudah bahas tasawuf ngaten. Fikih mboten ngaten. Fikih niku hitam putih mana wajib, mana sunnah, mana salah, mana benar. Tapi pada saat kita sudah ikhtiar untuk benar nyatanya masih salah, itu ya tetap punya pahala satu. Tapi kalau salah tidak ada ikhtiar sama sekali, itu menjadi keliru, menjadi dosa. Ngaten Ustaz. Milo ben panjenengan sempurnakan yang barangkali harus dipilah betul itu antara yang wajib dengan yang sunnah. Kalau kemarin diformulir, sekarang ya kalau orang itu tidak mengucapkan jangan dipaksa mengucapkan. Kalau orang mengucapkan kok iki kurbanku ditakoki, iki kurban wajib apa sunnah? Terus pundi Bah ngaten niku bedane? Lek wajib kok ngene-ngene. Nah, lek sunnah ngene. Nah terus pundi sing sae sampean muni kurban sunnah ae. Ngerodok dawa tapi bener. Ngaten. Dawa tapi bener. Ngaten. Setiap sing rodok problem gini ki mau belantik sing ngirim niku. Nggih. Nek ngriyono nate sampai jam 10 kak dibele-bele. Nggih, kelangan sing kurban iki sapa gak ero. Nggih. Waruh ditang sampai tanglet nang yai-yai sekitar panjen. Napa jenengan ngirim niki? Oh mboten. Akhire sumerepe niku wonten kula lacak lain-lain. Sing nrimo sapa rek? Anu Bah niki. Wis ngene, ngirim ambek opo? Kali anu pickup Grand Max. Kula langsung ngeling. Grand Max jenenge iki nggih langsung tak bel orangnya jauh. Ternyata iya. Karena setiap tahun biasanya ngirim dari orang jauh, orang di luar kecamatan nggih. Niki akhire bener. Niku karena gini mau sing ngeterno langsung bakul mulai. Sing nerimo gak jelas. Lah niki menjadi salah. Mekaten para sedherek ingkang kula hormati, mugi-mugi wonten manfaatipun. Mudah-mudahan musyawarah kita ini benar. Kalau salah mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa sallim radhiyallahu ta'ala sadatina alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma fa'alna ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Ashhadu an la ilaha illallah. Astaghfirullah
نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من شهادك والنار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من شهادك والنار أشهد أن لا إله إلا الله استغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من شهادك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم أشهد أن لا إله إلا الله استغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من شهوتك والنار أشهد أن لا إله إلا الله استغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من شهوتك والنار أشهد أن لا إله إلا الله استغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من شهوتك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم الفاتحة kurang dinten sambut Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.